Nasza komisja obradowała przez pierwsze raudy, było 9 członków komisji do wszystkich držaw z wyjątką Ameryki, znaczy Ameryki, to znaczy Kanady i Zjednoczonych Sztatów i okrem Unii. Na początku konstatowaliśmy, że z того, що попередньо рішила комісія, практично не повелося реалізувати. Były to projekty, jak były przedstawione, ale nie były dowerszone. Proto zrішiliśmy się tyle na tym, czy mamy realne szanse widzimy, że możemy zrobić przez 2 roki. Choć nie ostajemy przy dalszym rekomendowaniu, co byłoby potrzebne, poprzednich liczeń, takich jak organizowania taborów młodzieży z różnych держав, spójnych, różnych, bo faktycznie w naszej komisji dziś my się koncentrowali na tym, że kongres, jak integrujący różnych z różnych держав, mógłby zrobić w ramach tej właśnie integracji, żeby na linii oświty to zahalne pole rosyjskiego odbijania było jakby w takim perspektywie naszego wizyjna. Także i tabory, i opracowania takiego podręcznika, jak były osnowy informacji o Rusynach z różnych держав, że już my to przekazywali na linii oczywidno, czyli na plakity, żeby one już od samego początku, kiedy się uczą języka, mali świadomość, że nie w tych державach, ale w tych державach, które są w rejonie Karpat, poza Karpatami, a jak dobrze znamy, Rusnaki żyją i jak one tam fungują, co się dzieje i tak dalej. To jest projekt na razie, do jakiego nie widzimy możliwości realizacji programu w najbliższych roku. Za to lekko stawiamy go paniaty, a my решaliśmy, czy praktycznie my nad tym nie wysiłowali. Już po obradach naszej dyskusji, ja dopiero jeden taki komunikat, który przedstawił, nie jawiło się w zawarciu naszej oświatowej komisji jawiła się problema azbuki łamynki. Uznajemy to za tak oczywidne, że rosyjski język jest językiem rosyjskim, znaczy nie krycią pisany, że dla nas jakby problem to może być wypisany w łapięci Komisji Oświatowej. Nawet nie był wpisany, a my nikomu do głowy nie przyszło wnoszenia tego problemu. To jakby na tym linii oświatowej, które wczymy i które znamy, jaka jest odpowiedzialna za języką, jakie ma ciłyski obszar, można tak listy graficzny dziś w swoim prostorie, to problemu myśmy nie dawali tej dyskusji. Co w takim razie żeśmy dyskutowali? A że praktycznie znający, że od paru wstecz naszej komisji będzie się sprawa przygotowania osnowy leksyki, takiej szkolnej leksyki z terkami, szkoła, dziania, na takiej osnownej, jak myślił, w różnych, jak one są przedstawiane, jaką one mają formę różnych wariantów rosyjskiego języka. Dobrze znamy, że mamy zostandaryzowane warianty i na nich myśmy się koncentrowali, to znaczy wariant serbski, Rusynów, bo to jest Serbii i Chorwacji, na Słowacji, nasz angielski wariant, jak zostandaryzowany i jak rekomendowała jego była zgoda, żeby niezależnie od tego, czy jest standard, czy nie, ale już gramatyki było to dla lisów pracy, teksty pisane, wariant podkarpackiej, Rusy, żeby gdzieś był wzięty pod uwagę. I to, co na kartach NATO zbiera i konsultuje w różnych regionach, tu osnowu szkolną leksyku, jaką się posługujemy, stwierdziliśmy, że realnie może być, korzystając z tego wydanego już na Słowackiej, który redaktor Marii Smetanowej, takiego obrazkowego słowniczka, gdzie są podane słowa po angielsku, po rosyjsku i właśnie wersji słowackiej i rusyńskiej, żeby dokładnie skorzystać z tego projektu. Ja się zobowiązała, że wystąpił do osoby jako strony graficznej, nad tym pracowała, to znaczy do redaktora Aleksandra Zozulaka, żeby wydał zgodę na to, żeby można było do gotowy projekt rozprowadzić. I ponieważ to wydamy to w każdej
regiony jak formy nowosłowa. I Natalka mogłaby, ale tłumaczę, że budemy tu tematy na to czasu, przedstawić tylko to swoje już zobrane tu leksyku, bo pracowała w regionach, żeby jej wykazać. Mało tego, dyskutowaliśmy tak, żeby znaleźć, jakie na to są możliwości fondy. Na zasadzie abstrakcji, lecz faktycznie mamy sobie możliwości takie, jakie są. No i uczy to, że na przykład nas dla sił takich różnych doroby, jakie mają można wydać opracować, ja deklaruję, że nas takich różnych możemy wydać. Za to, że uwzględnimy rzeczy dla szkoły wydali, nie korzystają już nawet z groszy ministerialnych, z groszy właśnie fundacji i to jakby dalszy czas wydził. Jakby się tak trafiło drugi wariant, że dalej by nam zgody autory tej wersji na jej stosowania, no to my mamy też przygotowane, że będziemy tworzyli analogiczny projekt, ale różne zależne od tego, za to, że obrazki jak sposób, one mogą być dostępne w różnych formach, one mogą być ściągane z internetu. Także zdaje się, powiem, że do 2 roku ten projekt dowerszeni na ten pierwszy start, że tak jak każdy z tych держав daje to możliwe, to znaczy 4 державach takie warianty mogłyby wydać. I to byłby efekt, z którą mam nadzieję, będziemy mogli za 2 roki pozytywnie powiedzieć, że nawodowe szyby. I dosyć na czas, jeszcze nasze stryczy, będą się na temu formy uczenia mężczyznowych języków. Formy uczenia, znaczy ja specjalizująca się w imersyjnym uczeniu języka, to znaczy w takim uczeniu, gdzie nie wody trzeba uczono języka, ale w tym języku, który się bezsilnie doma, czy to jest właśnie językom uczenia, bez tworzenia języka dominującego, to znaczy też żadnego bez tłumaczenia. I na to temu bezsilnowali, z świadomości rodziców, jakie to nigdy bezsilnują w językach, no właśnie, rosyjskim, że na takie sprawy musimy gdzieś zwracać uwagę, żeby świadomi z tego, jakie to nechosętne, to znaczy jakie szkody dotyczące dla zatrzymania naszego języka i dla zawodu jakisu. To była taka dyskusja dla pedagogów, dla ludzi, dla rodziców, jakie muszą być świadomi z tego, co rodzice, że nasz język zarywa, jak utworzy rewitalizowania i oczy protestowania się za rybami. Ja teoretycznie się tym zadymam, dziś jak do dyskusji mogła uczyć od modelu Warty i ona była faktycznie produktywna i było tylko, że taka efektywna. To było to, co się odbijało na naszej komisji. Kraśnik za uwagę, jakieś pytania.